Noswaith dda, a chroeso i bodlediad Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Ŵyl yr Holl Saint. Chwi engyl disglair nef ger bron yr arglwydd cu, sy'n gwneud ei archiad ef yng ngwlad goleuni fri. Rhy fawr yw'r gam i ddynion brau heb gael yn glau eu cymorth glân. Chwi lan eneidiau sydd ar ôl eich gwaith mewn hef, ac o'ch pechodau'n rhydd yn gweld eich ddwyddol wedd, a chalon fad o cenwch mawl trwy radio'n ôl mewn nefol wlad. Chwi seintiau ar y llawr, a ddolwch frenin nef, ac ar eich gyrfa fawr o cenwch iddo ef, mewn gwyl a gwaith yn llon neu drist, rhowch fowl i Grist ar hyd eich taith. A thithau fenaid gwan, dyrchafan hyd y lef, a thyna ym mhob man ei dailwng moliant ef, a llawen y bryd, ro fawr i lith na dderfu byth mewn newid. Yr ydym yn gyd ddinasyddion â'r saint ac yn aelodau o deulu Duw trwy Iesu Grist ein Harglwydd, a ddaeth a phregethu heddwch i chwi y rhai pell, a heddwch hefyd i'r rhai agos. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr Hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd prysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Mor hawddgar yw dy bebyll di, o Arglwydd y lluoedd. Fy enaid a hiraetha, ie, ac a flysio am gyntefau yr Arglwydd. Fy nghalon a'm cnawd a waeddant am y Duw byw. Aderyn y to hefyd a gafodd di, arwenol nyth i fi lle a gesid ei chywion, sef dy allorau di o Arglwydd y lluoedd, fy mrenin a'm Duw. Gwyn fydd preswylwyr dy dŷ, yn wastad y foliannant. Gwyn fydd y dyn y mae ei gadernid ynot, a ffurf yn ei calon. Yr rhai amynedd trwy dyffryn bachau gwnant yn ffynnon, a'r glaw a leinw y llynau. Ânt o nerth i nerth, ymddengys pob un ger bron Duw yn Seion. O Arglwydd Dduw y lluoedd, clyw fy ngweddi, gwrando, o Dduw Jacob. O Dduw ein tarian gwel, ac edrych ar wyneb dy eneiniog. Canys gwell yw diwrnod yn dy gyntefau di na 1000. Dewiswn gadw dy drws yn hyf yn Nuw, o flaen trigo ym mhebyll anwylioldeb. Canys haul a tharian yw yr Arglwydd Dduw, yr Arglwydd a rydd ras a gogoniant. Ni atal efe ddim daioni oddi wrth y rhai a rodiant yn berffaith. O Arglwydd y lluoedd, gwyn fydd y dyn a ymddiried ynot. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o lyfr Eseia, pennod 35. Llawenyched yr anial a'r sychdir. Gorfoledded ydy ffaethwch a blodeuo. Blodeued fel maes o saffrwn, a gorfoleddu a llawenydd a chân. Rhodder gogoniant Lebanon iddo, mawrhydi Carmel a Saron. Cânt weld gogoniant yr Arglwydd, a mawrhydi ein Duw ni. Cadarnhewch y dwylo llesg. Cryfhewch y gliniau gwan. Dywedwch wrth y pryderus, Ymgryfhewch, nac ofnwch. Wele, daw eich Duw chwi a dial, a thâl ofnadwy fe ddaw i'ch gwaredu. Yna fe agorir llygaid y deillion, a chlustiau'r byddariaid. Fe lama'r cloff fel hydd, fe gân tafod y mudan. Tir dyfroedd allan yn yr anialwch, ac afonydd yn y diffaethwch. Bydd y crastir yn llyn, a'r tir sych yn ffynhonnau byw. Yn y tir garw, lle cyrcha'r siacal, bydd gwaerglodd o gorsennau a brwyn. Yno bydd priffordd a ffordd, a gelwir hi yn ffordd sanctaidd. Ni bydd yr halogedig yn mynd ar hyd-ddi, bydd yn ffordd i'r pererin, ac nid i'r cyfeiliorn i grwydro ar hyd-ddi. Ni ddaw llew yno. Ni ddring bwystfil rheibus iddi, ni cheir y rheini yno. Ond y rhai a arbedwyd fydd yn rhodio arni, a gwaredigion yr Arglwydd fydd yn dychwelyd. Dônt i Seion dan ganu, a llawenydd tragwyddol ar bob un. Hebryngir hwy gan lawenydd a gorfoledd, a bydd gofid a griddfan yn ffoi ymaith. Caiff y rhai goludog mewn eisiau, efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had am dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r ail lith o'r Efengyl yn ôl Sant Luc, a nawfed pennod. Pan oedd Iesu yn gweddïo o neilltu yng nghwmni y disgyblion, gofynnodd iddynt, "Pwy y mae tyfaoedd yn dweud ydw i fi?" Atebasant hwythau, "Mae rhai yn dweud Ioan Fedyddio, ac eraill Elias, ac eraill drachefn fod un o hen broffwydi wedi atgyfodi." A chwithau, gofynnodd iddynt, "Pwy meddych chwi ydw i fi?" Atebodd Pedr, "Mesaia Duw." Rhybuddiodd ef hwy, a'i gwahardd rhag dweud hyn wrth neb. A mae'n rhaid i fab y dyn, meddai, ddioddef llawer, a chael ei wrthod gan y henuriaid a'r prifofferiaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd, a'r trydydd dydd ei gyfodi. A dywedodd wrth bawb, "Os myn neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun, a chodi ei groes bob dydd am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fi'n gadw ei fywyd, fe cyll, ond pwy bynnag a gyll ei fywyd efo mwyn i, fe ceidw. Pa elw a gaiff dyn o ennill y holl fyd a'i ddifetha neu ei fforffedu ei hun? Oherwydd pwy bynnag a bydd arno gwilydd ohono fi ac o'm geriau, bydd a fab a dyn gwilydd ohono yntau, pan ddaw yn ei ogoniant ef a'i dad a'r angylion sanctaidd. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, a mae rhai o'r sawl sy'n sefyll yma na phrofant flas marwolaeth, nes iddynt weld teyrnas Dduw. Yma terfyn yr ail lith. Yr awr hon Arglwydd y gollyngi dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o Fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a bu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Dduw holl alluog, a gysylltaist ynghyd dy etholedigion yn un cymundeb a chymdeithas yn nirgel gorff dy fab, Crist ein Harglwydd. Caniatau ni ras felly ddilyn dy saint gwynfydedig, mewn buchedd rinweddol a duwiol, fel y delom i'r llawenydd anrhaethol hwnnw a baratoaist i'r rhai sy'n dy garu'n ddiffuant, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y bo i ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch at y lygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wrth i ni ymdawelu ym mhresenoldeb ein Tad Nefol, gadewch i ni droi'n meddyliau i'r gwaith o weddïo dros yr eglwys a thros y byd, gan gofio bod ein mawl a'n gweddi yn ymuno â mawl a gweddi holl gwmpeini'r nef. Arglwydd ein Duw, diolchwn i ti am y rhai fu'n dilyn ffordd dy fywyd di yn llawen drwy'r oesau, am y saint a'r merthyron, merched a dynion, a offrymodd eu bywyd er mwyn arddangos dy fywyd gyflawn di, ac er mwyn i'th deyrnas fynd rhagddi yn y byd. Cynorthwya ni, wedi'n hysbrydoli gan eu hesiamplau, barhau'n ffyddlon yng ngwaith yr efengyl a'r deyrnas, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Heddiw ar Ŵyl yr Holl Saint, wrth i ni weddïo dros holl Eglwys Crist, gweddïwn yn arbennig dros Eglwys Dewi Sant, gan gofio mai ar yr ŵyl hon dros drigain mlynedd yn ôl symudodd yr eglwys o Howard Gardens i Gilgant Sant Andreas a'n hadeilad presennol. Diolchwn am holl saint yr eglwys hon a fu'n llafurio yn y gorffennol, gan osod y seiliau ar ein cyfer ni heddiw ac sydd yn awr yn gorffwys. Cynorthwya ni wrth i ni barhau yn ein gwaith heddiw ac wrth i ni wynebu yr heriau sydd o'n blaenau. Holl alluog a thragwyddol Dduw, sy'n llywodraethu pob peth yn y nef ac ar y ddaear, yn drugarog gwrando weddïau dy bobl, a dyro i Eglwys Dewi Sant bob peth angenrheidiol i'w lles ysbrydol. Dyro ras i'r rhai sy'n gweinyddu dy sanctaidd air a sacramentau, nertha chadarnha'r ffyddloniaid, amddiffyn a chyfarwydda'r plant, diddana chymorth y cleifion, deffro'r di-fraw, achub y syrthiedig, adfer yr edifeiriol, symud ymaith bob rwystr i ledaeniad dy wirionedd, a dwg ni oll i fod o un galon a meddwl yng nghymdeithas dy lân eglwys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni gofio am y saint heddiw, a nifer ohonynt wedi dioddef erledigaeth lem oherwydd eu ffydd, gweddïwn dros bawb heddiw a erlidir am eu ffydd neu o achos cyfiawnder. Boed i'r cwmwl o dystion sy'n o'n cwmpas ni, a hefyd ein rhan yng nghymundeb y saint, ein calonogi gan eu tystiolaeth i sefyll dros yr hyn sydd yn brydferth, yn wir ac yn gyfiawn. Arglwydd ein Duw, diolchwn i ti am y rhai a ddewisodd ffordd dy fab, ein brawd Iesu Grist. Yng nghanol treialon, bu iddynt gynnig gobaith. Yng nghanol casineb, llosgodd eu cariad yn fflam. Yng nghanol erledigaeth, buont yn dystion i'th nerth di. Yng nghanol anobaith, daliasant wrth d'addewidio'n. Cynorthwya ni yn yr un modd, yn wyneb pob cystudd, siom a phrofedigaeth, ddal gafael yn ein ffydd, a chyda ffydd, gobaith a chariad, gerdded ar hyd y llwybr sy'n arwain i fywyd yn ei holl gyflawnder, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ar ddiwedd yr hanner tymor, mae'r ysgolion yn ailgychwyn i nifer helaeth o ddisgyblion yfory. Gweddïwn dros ysgolion ein cenedl, dros athrawon, staff cynorthwyol, disgyblion a'u rhieni. Holl alluog Dduw, ffynnon pob doethineb a gwybodaeth, goleuath ysbryd bawb sydd mewn prifysgol, coleg neu ysgol, a chaniatâ iddynt, o gynyddu mewn gwybodaeth, gynyddu hefyd mewn dirnadaeth o'th wirionedd di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ar ŵyl yr Holl Saint, cofiwn am ein câr a'n cydnabod sydd wedi gorffen eu hyrfa ar y llawr, y rhai a fu yn gymaint o ddylanwad arnom ni, ac sydd yn awr yn gorffwys yn dragwyddol hedd ein Tad nefol. Dad pawb oll, gweddïwn arnat dros y rhai am adawodd ar fuchedd hon yn dy ffydd di a thofn. Daroeddynt dy dangnefedd, llewyrched bythol oleuni arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a thallu anfeidrol, cyflawna ynddynt fwriad daionus dy berffaith ewyllys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd Dduw, diolchwn i ti am y gwirionedd a ddysgwyd gan dy saint, ac a drosglwyddwyd i ni. Mai drwy roi y cawn ninnau dderbyn, mai drwy fod yn wan y down ninnau'n gryf, mai drwy offrymu'n hunain y bydd i'th deyrnas flodeuo, mai drwy farw yr etifedd, yr etifeddwn fywyd tragwyddol. Arglwydd, rhoi ni fel i'r saint sydd wedi ein blaenori, y gwroldeb i ddilyn ffordd dy fywyd di, yn nerth yr Ysbryd Glân, ac er gogoniant dy Fab, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Cyduned seintiau dau ar lawr a thyrfa fawr y nef i ganu clodydd Iesu mawr un adyn tan ddo ef. Un teulu dedwyf sy gan Dduw, un eglwys fyw sy'n bod. Mae'n rhan o fewn y nefolus, rhan arall is yr hod. Ehedeg i ran farwol fyd mae miloedd bob rhyw awr. Mae'n gyrfa ninnau ddydd a nos i'r tragwyddoldeb mawr. O am gael uno gyda'r llu a gyrchodd at y nod, ac ar adenydd cariad cuedeg uwch yr hod. Yno bydd priffordd a ffordd, a gelwir hi yn ffordd sanctaidd, ni bydd yr halogedig yn mynd ar hyddi, bydd yn ffordd i'r pererin, ac nid i'r cyfeilior ni grwydro ar hyddi. Yr wythfed adnod o'r bymthegfed bennod ar hugain o lyfr y proffwyd Eseia. Mae ŵyl yr Holl Saint yn ŵyl weddol bwysig i mi, a hynny am resymau weddol bersonol. Mae'r Holl Saint wedi chwarae rhan bwysig yn fy mywyd ac ar fy mhererindod ffydd. Nid yn unig oherwydd yr Holl Saint sydd wedi bod yn ddylanwad arnaf, enwedig yn ystod fy mhlentyndod a'm harddegau, ac am y saint sy'n parhau i fod yn ddylanwad arnaf fel oedolyn, ond hefyd am fod yr Holl Saint yn lle arbennig i mi. Maen nhw'n dweud bod gwreiddiau'n bwysig i ni, a dydyn ni byth yn gadael ein gwreiddiau. Maen nhw'n aros yn rhan ohonom, yn rhan annatod o'n hunaniaeth, ac yn rhan allweddol o bwy ydym ni. Mae gwreiddiau yn ein cysylltu ni i ardal, i gymuned, i deulu, i ddiwylliant, i ffordd o fyw, i ffordd o edrych ar y byd a'i ddeall. Dyn ni gyd yn gyfarwydd â'r cwestiwn hynod o Gymreig, ac un o ble i chi? Nid cwestiwn yw hwn ynglyn â ble ydych chi'n byw nawr. Y gwir yw does gan yr holwr ddim llawer o ddiddordeb i wybod ble mae'r person yn byw nawr. All yr ateb fod dwi'n byw yn Timbuktu, ond byddai ateb felly, er yn wahanol iawn, ddim yn fodloni'r holwr o gwbl. Fydde fe ddim yn fy modloni i, ta beth. Oherwydd cwestiwn yn ymwneud â gwreiddiau yw'r cwestiwn, ac un o ble i chi. Ble gawsoch eich geni a magu? Ym mha ran o Gymru neu ym mha wlad arall? Ym mha sir, ym mha dref, ym mha bentref, ym mha stryd, ym mha fferm? Ble mae'ch gwreiddiau? Wn i ddim mai obsesiwn Cymreig yn unig yw hwn, neu a ydyw'n gyffredin ym mhob diwylliant arall hefyd. Efallai mae'n rhywbeth sydd yn y natur ddynol, sy'n chwilio am ryw gysylltiad sydd ddim yn arwynebol, ond cysylltiad dyfnach, cysylltiad â hanfod unigolyn arall, y pethau sy'n gyffredin i ni, oherwydd ein gwreiddiau. A phan feddyliwn ni am wreiddiau, maent yn anweladwy, fel gwreiddiau coeden fawr neu y mwyafrif o blanhigion i ddweud hynny. Y maent allan o'r golwg, yn ddwfn lawr yn y ddaear, yn sugno maeth a dŵr i gadw'r planhigyn yn fyw ac yn iach ac yn gadarn yn ei le. Felly, ein gwreiddiau ninnau hefyd. Y maent yn anweladwy i bawb arall, ond eto, ein gwreiddiau sydd yn lliwio llawer ar amryw agweddau o'n byw beunyddiol, ac efalle heb i ni lawn sylweddoli hynny. Ond pam yr holl sôn yma am wreiddiau ar ddechrau fy mhregeth heno ar Ŵyl yr Holl Saint? Wel, yn syml iawn, mae'r ŵyl hon yn mynd â fi'n syth yn ôl i'm gwreiddiau. Yn Eglwys yr Holl Saint, Llan-saint, cefais i fy magu. Dyna lle cefais i fy meithrin a thrwytho yn y ffydd. Yno fe ddysgais i'r gwasanaethau ar fy nghof. Yno fe ddechreuais i deimlo'r alwad i'r weinidogaeth, ac yno fe gafodd fy alwad ei meithrin yng nghwmni'r ffyddloniaid yr eglwys honno. Ganddynt hwy fe dderbynies i bob cefnogaeth ac anogaeth ar fy mhererindod ffydd yn ystod fy mhlentyndod a'm harddegau, ac yno, yn naturiol, mae fy ngwreiddiau o hyd. I ffyddloniaid Eglwys yr Holl Saint, Llansaint, a'r Ffaradon a wasanaethodd yn eu tro, y mae fy nyled yn fawr. A dw i'n siŵr fe allwn ni i gyd dwyn i gof yr eglwys neu'r eglwysi hynny sydd wedi bod yn gymaint o ddylanwad arnoch chi, y ffyddloniaid, y cymeriadau, y profiadau, yr anogaeth sy'n gymaint o rhan o wreiddiau'ch ffydd. Roedd arfer, roedd arfer bod ychydig o dynnu cos ynglŷn ag enw'r eglwys a'r pentref. Anarferol iawn yw cael llan heb enw sant penodol yn dilyn, ac felly roedd nifer yn hoffi dweud, wel, mae'n amlwg bod chi gyd yn saint yn Llansaint. Neu bydde ambell un arall yn dweud, wel, mae'n amlwg doedd neb yn ddigon da i gael ei ystyried yn sant yn eich pentref, felly roedd rhaid dewis pawb arall yn lle. Ond efallai mae ychydig o wirionedd yn hyn, oherwydd pwy yw'r saint, enwedig y saint y cofiwn ni amdanynt heddiw? Mae gan mwyafrif o'r seintiau mawr eu gwyliau penodol eu hunain, felly nid, nid iddyn nhw yn bennaf y mae'r ŵyl hon, er bod nhw'n rhan ohoni wrth gwrs. Un o'r pethau drist am y ffordd y meddyliwn ni am y saint heddiw yw meddwl mai y rhai sydd wedi gorffen eu pererindod daearol yn unig all fod yn saint. Ond pan edrychwn ni yn y Testament Newydd, fe welwn ni ddilynwyr Iesu Grist yn cael eu galw yn saint. Mae Sant Paul yn ei epistolau ac yn Llyfr yr Actau yn galw ei gyd-Gristionogion yn saint. Felly nid gŵyl yw hon i goffáu am yr holl saint a fu yw heddiw, ond i gofio am yr holl saint sydd heddiw. Gŵyl ar ein cyfer ni yw gŵyl yr holl saint, oherwydd ni yw'r saint sy'n cael eu dathlu heddiw. Mae heddiw yn ŵyl i'n hatgoffa ni, ac oes, mae angen i ni gael ein hatgoffa o hyn, ein bod ni oll yn cael ein galw i fod yn saint. Nid pobl sy'n ceisio bod yn berffaith, nid pobl sy'n ceisio deall pob peth, nid pobl sy'n ceisio cyflawni gwyrthiau mawrion, nid pobl sy'n ceisio bod yn arloeswyr, nac yn cewri, nac yn ceisio bod yn ddewr chwaith yw'r saint. Y saint yw'r rhai sy'n ceisio'n gyntaf oll bod yn ffyddlon i Iesu Grist, yng nghanol holl ddwndwr, atyniadau, galwadau, stormydd, ansicrwydd a chymhlethdodau bywyd. Dyna sy'n gwneud sant, ein ffyddlondeb i Grist. Ac mae'n syndod i feddwl, trwy ein ffyddlondeb iddo, gymaint yr ydym yn ei gyflawni, cymaint o wyrthiau bychain yr ydym yn rhan ohonynt, a chymaint mwy o arloeswyr a chewri ydym, heb i ni hyd yn oed sylweddoli hynny. Yn a thrwy allu Crist yn gweithio trwom ni, y mae'r gallu ni fod yn saint. Y saint yw'r rhai sy'n codi croes a chanlyn Crist. Dyna'n galwad bennaf fel Cristionogion. Yn ein darlleniad hyn o'r ail lith, cawn Iesu yn dweud wrth bawb, Os myn neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes bob dydd a'm canlyn i. Mae'n cymryd cryfder i ymwadu â'n hunain er mwyn bod o wasanaeth i eraill. Mae'n cymryd dewrder i godi croes a chanlyn Crist, gan wybod bod y llwybr y mae ef yn ei, yn ei gymryd yn llwybr sy'n arwain yn syth at y groes. Ond heb y groes, does dim atgyfodiad. Heb dywyllwch, Gwener y Groglith, does dim goleuni bore'r trydydd dydd. Heb codi croes, does dim modd herio grymoedd y tywyllwch. Ond mae gŵyl yr Holl Saint yn atgoffa ni nad ydym yn gwneud hyn yn ein nerth ein hunain, nac ar ben ein hunain chwaith. Yn ein darlleniad o'r llith gyntaf o lyfr y proffwyd Eseia, yn y gerdd hyfryd hon yn gorlifo â gobaith, cawn sôn am bobl Dduw yn teithio ar hyd y briffordd tua Seion. Ydy, mae'r briffordd yn mynd yn syth trwy'r anialwch, ond mae'r ffordd eisoes wedi ei pharatoi. Mae eraill wedi teithio ar hyd-ddi cyn i ni i chyrraedd. Fe'i gelwir hi yn ffordd sanctaidd, meddai'r proffwyd Eseia. Pam? Oherwydd mae'r rhai a deithiant ar hyd-ddi yn sanctaidd, pobl sy'n ffyddlon i Grist. Mae'n ffordd i'r pererin, i bawb sy'n ceisio nesau at Dduw, i bawb sy'n ceisio ei ddinas sanctaidd dragwyddol. A dyma'r peth, nid ydym yn teithio ar, hi, ar ein ben ein hunain ar hyd y llwybr y mae Crist yn ein galw ni i deithio arni. Yr ydym yn teithio yng nghwmni eraill, yng nghwmni cymun, cymuned yr holl saint. Wrth i ni deithio gyda'n gilydd ac fel cyd bererinion, cawn y dyletswydd o fod yn gefn ac yn anogaeth i'n gilydd ar hyd y daith. Ein nod yw cyrraedd Seion dan ganu, bob un gyda llawenydd tragwyddol. Amen. Draw mi welaf dorf o seintiau ar ardaloedd gwyn y fri. Wedi nofio'n iach trwy ddyfroedd afon oer i orfonen ddu. Pob rhyw ofnau wedi hedeg, pob rhyw elyn dan ei traed, gorchfygasant bob rhyw bechod trwy rinweddau dwyfol waed. Mynych ymdrech, mynych fethiant, dyna oedd ei mawrol ran. Mynych weddi dair anadlwydd am gael nerth i ddod i'r lan. Weithiau'n sydd o'n yr eigion, weithiau nofio brig y don, weithiau'n teimlo craig yr oesoedd, gan un tan ar ymdrechon. Na Rwystr a ddaw i'ch cwrdd, chwi cewch maes o law ymborthi, oll yn llon o ddeutu'r bwrdd. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.